turasubiye kubahereza mwiriwe cyangwa mwaramutse bivanye n'aho buri umwe umwe wese akurikiye imbonesha kure hejuru TV aherereye ni umwanya w'amakuru agezweho adasanzwe tugiye kwibanda mu gisatacu umutekano turabaramutsa abadukurikiye bari mu bice bitandukanye bigize igihugu Burundi bari mu gihugu cy'u rwanda cya repubulika iharanira indwara rusange ya kongo turabaramutsa by'umwihariko azi ko mu rwanda yagukurikira ibyo dushikiriza hari abari mu bice bitandukanye ku mugabane wa afurika namwe mwita n'abari ku migabane ya kure umwanya rero wajya tugiye kwibanda mu mutekano hari raporo ya loni yabaye yarashize hanze imikoranire y'ingabo za kongo hamwe niz’u Burundi zifatikanije hamwe n'umuhari wa fdr raporo rero y'abahinga ba Roni yashyizwe hanze ku itariki ya gatatu nzero bibiri na mirongo ibiri na kane yagarutse ku bibazo by'umutekano muke urangwa n'ubuseruko bwa repubulika iharanira intara rusange ya kongo nshimangira ko hari ubufatanye bugaragara ingabo za kongo fahadesamwe Burundi ziha imitwe yitwaje ibigwanisho ikorera ngaho muri repubulika iharanira intara rusange ya kongo iyo raporo ya Roni ikaba isigura ko guverinoma ya repubulika ya demokarasi ya kongo irongo na felix antoine cisekedi ari yashinze umutwe wa wazalendo ubarizwamo abarwanyi bo mu mitwe itandukanye irimwo na fdr kugira ngo bayifashe mu rugamba rwo kurwanya umutwe wa mventura iyo raporo rero ikavuga ko general peter ciri mwami ari we wagize uruhara rukomeye mu bikorwa vyo guhuza baza wazalendo na fdr mu mensi iheze hari amakuru yavugwa ko hari abasirikare b'uburundi bari muri wazalendo gusa mu kwezi kw'icyenda kiri mwami nkuba yagizwe guverineri wa gisirikare e, gateganyo w'intara ya kivu ya ruguru ya repubulika iharaniye intwara rusange ya congo itegekwa n'igisirikare kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na rimwe uyu mugabo akomoka mu ntara ya kivu y'ubumanuko niuwo mu bwoko bw'abashi wamaze igihe kinini akorera mu buseruko bw'iki gihugu mwami yavuzwe cyane mu makuru mu kwezi kwa kane mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane ubwo yashizwe ya, mu mabanga yo kuba umukuru w'ibikorwa vya gisirikare vyo kurwanya imihari yitwaje ibigwanisho mu ntara za kivu y'ubumanuko na kivu ya ruguru bizwi nka sokorade icyo rero hari hashize igihe gitoye imirwano y'ingabo za leta n'umutwe wa emuventure wayitanguye bivugwa ko mu kwezi k'icyenda mu matariki ya mirongo ibiri n'abiri na mirongo ibiri n'atatu yari ari igoma ari kumwe na bamwe mu bagize imiharire yitwaje ibigwanisho muri repubulika y'ahantu n'intara usanga i ya kongo cyane cyane ibarizwa muri rwazalendo barwanyi bari bacumbikiwe mu ba gisagara ca goma inzu zabo zari zirinzwe n'abasirikare ba fardese iyo raporo ya ronelerika avuga kandi ko hari abo barwanyi bagiye batwarwa mu ndege bagiye mu bice bitandukanye kandi ko vyakorwaga n'igisirikare ca faridese ivyo biganiro vyabo ngo vyari bigamije gushiraho uburyo bw'imikoranire aho fardese na wazalendo yagombaga gufatanya mu kurwanya y'umuventur

rishimangira ko ufashwa n'u rwanda ariko u rwanda rwo rwambye ubwubi hakana muri iyo nama rero hemerejwemo uduceyo mitwe igomba gukoreramwo abarwanya bari bitabiriye bari bageze muri batanu kandi buri umwe yari afise umutwe wiwe ahagarariye ndetse bamwe muri abo abahinga ba baroni bavuga ko bafatiwe n'ibihano mpuzamahungu nka guido shimeraye mwisa umuyobozi w'umuhari rdc arinove hashize rero indwi iyo nama ibaye baboza arenda bahagabye igitero mu bice bya emutiyeni turuwa raporo ikavuga ko ibyo bitero byagabwe bahawe itegeko ryatanzwe n'ibiro bya guverineri wakivu y'uburaruko raporo ya roneri ikavuga ko igisirikare cya congo cyatanze intwaro ibikoresho bikenewe ndetse n'amafaranga kuri abo bayobozi ba wazalend hamwe n'abarwanyi babo kugira ngo babafashe gukaba gitero ngo kwifashisha wazalend bari n'umugambi ushyigikiwe n'abategetsi bo hejuru mu gisirikare bari bejeje ko bagomba kugira ku nsinze imbere ya perezida wa repubulika aheruka abo bahinga bati mu gihe iyi raporo yandikwaga impande zose zihanganye zari zararenze ku mahame yo guhagarika imirwano zinjiyemo mu kwezi kwa gatatu bibiri na mirongo ibiri na gatatu kera umwami rero niwe wabajejwe ku mikorani ya farde de senabo z'arindo muri raporo rero bakitwa ba volontaire la france de la parite abakorerabushake biyemeje kurengera igihugu yaba yarishyuye abantu hinga baroni ko kwifashisha bawazalendo bitari mu mugambi wa guverinoma ariko ko vya semuwe n'ubushotoranyi bwa emuventura raporo rikagaragaza kandi imikorere y'umutswe wa emuventura mu ruyeri rwayo rwa gisirikare bikavugwa ku mbere y'ibitero byabaza arenda mu kwezi k'icumi uyu muhari wari ufise n'intego yo gufatira ikibuga cyindege cya cakavumu muri kivu hamwe ni ibisagara birimo igoma hamwe na bukavu muri gihe kandi amuventura yari yihejeje imyitozo y'amezi atatu yo kongerera ubumenyi ingabo zayo yari yaratangiye mu kwezi kwa gatanu muri canzu muri kivu y'i abasirikare b’uyu hari bari baratojwe uburyo bashobora no kurwanira mu duce tw'ibisagara ndetse hari gurupe yihariye mu mirwaniro yoba yarashyizweho yoborwa namajoro mirindi na koroneli ngabo kavuga ko bombi biciwe mu mirwano yabereye mu gace ka kirororwe mu kwezi kuicumi nubwo ngo ri muventurriro yapfushije abarwanyi yabashije kugumana n'ibirindiro byayo muri kivu y'uburaruko gusa rero iyo raporo yagarutse kandi ku mikoranire y'ingabo za repubulika y'u rwanda rusanga iya kongo n'iz'uburundi ziri muri kongo nyuma y'amezi menshi ashizeho muventuro wayaragirije ingabo z'uburundi zarungitswe mu butumwa bwa eyase kuba zaratangwe kurwana ku ruhande rwa kongo ibintu rero zari bihabanye n’ibyagengwa n’ubutumwa ubutumwa bwazo izo ngabo z'uburundi rero zikaba zariyamirije ivyo birego inshuro nyinshi nubu rero niimikoranire y'ingabo z'uburundi za kongo nirasobanuka vy'umwariko kuva mu kwezi k'umunani ubwo ibihugu vyomvi vyasineyag n'amasezerano mu vya gisirikari amasezerano ykavuga ko impande zo zemeranije gukomeza gufatanya hagati yabo mu bitero bihuriwemo bishobora no kuba byakwibasira ruhande rumwe cyanke urundi ko kavugako haba bhabao ibitero vyibasira uruhande rumwe uundirwaba rwiteguye gutanga gufasha n'ingabo za kongo rero zikaba zaribasiwe bikomeye umutwe wa aac ziwagiriza ko ata kintu abashije gukora mu kurwanya umutwe wa muventra byatumye rero guverinoma ya repubulika intwa rusange ya congo yihutira gushaka ubufasha ku burundi nabyo ngo byatumye ingabo z’u z'uburundi ziguma muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo iraporo rero igaragaza ko abasirikare igihumbi na mirongo irindwi b'uburundi bari muri kongo kandi ko barwana bambaye ni diforme za faru bakaba bararungitswe muri icyo gihugu mu ibanga rikomeye guhera mu kwezi kwi cumi na mirongo ibiri na gatatu bikavugwa ko bari mu bice bya sake na k'icanga kandi ko bagiyeyo binyuranyije n'amahame agenga ingabo za iya se abasirikare rero bageze muri repubulika ya demokarasi ya ako itariki ya mirongo ibiri na rimwe nzeru batwawe n'indege ya iriyo yoroshine yigisaga ca kongo baisero batangira no gufatanya na nafas hamwe mu rugamba rwo kurwanya mhari wa mt hagati yitariki ya mirongo ibiri n'imwe na mirongo ibiri na zine zkwezi kw'icenda indege y'ingabo za kongo yakoze n'ingendo zitanu muburundi gom igisirikare c'uburundibihakanye gusaoivugakoirimam ariwe wahaye amategeko z’u Burundi zari muri congo bikozwe ku mabwiriza yari akuye ku bayobozi bakuru mu bwisirikare niko rero iyo raporo ya roni yoba imeze mu ntara y'ayanguruzi hari amakenga ku inyagwa y'amatungo y'abanyagihugu n'isengirangirikane ni imiryango cumi n'umunani yo ku mutumba nzove muri komine mwumba intara y'ayanguruzi mu buraruko bw'uburundi yitwaye ivuga ko yanyazwi amatungo ahabwa isengirangirikane imiryango reka bavuga ko ifise impapuro ziranga amatongo yabo ko rero mu gihe shengirangirikane rigombye ayo matongo iyo baronderera ayandi abo bene ayo matongo rero bakavuga ko bayaguze mu myaka y'igihumbi kimwe n'amacani icumi mirongo irindwi n'umunani ku y’umukuru w'igihugu jean matisite bagaza mbere yo kuyagura amatongo y'ishengirangirikane ubuzirukizi bw'ibuyirebwa aribwa yabaguriye abayoboye babwo mu gihe hari ko harashyirwa mu ngiro umugambi w'umukuru w'igihugu w'icyo gihe amatongo rero yaragurishijwe mu masoko yacu abo bari ko bakurwa mu matungo bayaguze mu myaka y'igihumbi kimwe n'amajyana icumi na mirongo inani bayabamo gushyika mu gihumbi kimwe n'amajyana icumi na mirongo cyenda na gatatu mbere yo guhunga rw'imurwa kuri kigandagururu rya Amerika mary kerida y'umukuru w'igihugu yari yato akagandagurwa mwaka nke ariko n'inyuma yo kuva muri ayo matungo iyo miryango ivuga ko yabandanije kuyakoreramo gushika muri bibiri na mirongo ibiri na gatatu n'imiryango rero yaratangajwe n'uko yatswe ayo matungo ahabwe ishengiro angilikani iyo miryango cumi n'umunani rero ikaba itomora ko yaguye mu gahundwe mu gihe iryo shengiro ryasaba abajijwi intwaro guhagarika ibikorwa bya bene beramato kugira ngo ryasubire ku banyagihugu rero ntibatahure n'impamvu iryo shingiro yarindiriye iki gihe kugira ngo ryitware bakaba basaba ama tungu yabo canke baduha ayandi asubirira ayo twari dufise bajirijwe intwaro rero bafashe icyo kibazo mu minwe yabura amatara ibanguza ida zireba iminani rero nawe yarashyitse muri icyo kibanza ku wa gatatu kugira ngo yumvirize impande ziri mu matati indongo z'iryo shengero zikavuga ko zitemera impapuro z'ubuguzi bw'ayo ari nayo mpamvu zayasubiye yasubiye ko buri amatari iminani rero yasabye ko hoba abantu batatu baserukira uruhande rumwe rumwe kugira ngo baganire kuri icyo kibazo ku biro iwe ku munsi wa kabiri w'indwi itangwa ibyo biganiro rero ngo bidatoye umuti muzuca mwitura ubutungane ko buri amatari wewe amenyesha hari n'uharanira agateka kandi na muntu afunzwe aho umuntu ariyanguze ni jean n'ay'abagabo afunguye mu gashoko ku biro by'ibipolisi mu ntara yangunzi yagerezwa ko akoresha urugeri umugabo we nawe bavuga ko ari umugambi wo kumuzibya kubera ko aza aradomoruto urutoke kubaka abanyororo ibiturire inkuru rero nayo tukaza no kuyigaruka ko muri aya amakuru. tuza kubabirizaho mu masaha ari imbere tubakengurukire cyane ko mubandanyije gukurikira ibiganiro vya hose news ngusabe kugira ngo fyonde kuri subscribe cyanke sabone ni utari wa ko imana bahezagire